minutus, ha'u ko'alia ho Prezidente UAE, Sheikh Mohammed bin Zayed. Nia agradese Timor-Leste nia apoiu, nia solidariedade ho sira. Ha'u ho Primeiru-Ministru, ha'u komunikadu ne'ebé ekilibradu, mas kondena Iraun nia atake fali ba Malázia ne'ebé viziñu, i ke husi sira-nia rai ne'e la iha atake ba Iraun. La iha aviaun ruma, mísel ruma ke sai husi UAE, ka Bahrein, Kuwait, Oman, Arábia Saudita, Qatar, ba monu iha Iraun. Ne'ebé atake maka'as kontinua. Tantu kondena ida-ne'e, solidariedade ho rai sira-ne'e. Mas mós Timor-Leste kondena atake ne'ebé Estadus Unidus ho Israel halo kontra Iraun, i ho líder Iraun viola Karta Nasoins Unidas, direitu internasionál. Labele halo tan buat seluk. Mezmu rai boot sira mós la halo. Xina, Rúsia, Europa também. Não, dezafiu, ita tama ASEAN la signifika milagre boot akontese tiha ona, hotu-hotu rezolve tiha ona. Entaun, sei falta infraestruturas, ita presiza ba ita-nia dezenvolvimentu.